10-15 minute somoy pebo. Jaok, ecche 16 tarik October mas, 2025 Ingreji. 2569 Buddho bojorot ecche aro amar apon dayok, hojpeye dayok, gorbo dayok dayika Amit Babu dagi gorot ecche siyong dan aro Mongol Sutro. 10-15 se barayo aro je jidukko era bera jidukkune hobor peyon, upasok upasikagun hon Kanchanpurottun ecchonde 3-4 ghonta gari loi. Jaok, iben ekkan dangor sroddha, iben ekkan dangor monor bhokti. Jidukko aro se barayo idu Udaipur, Tripura, ei townot jidukko mane hobor penebe hakkonye somoyor moddhe jidukko Changma janajani onei ecchon. Bekkunor proti moitri ar Bhogoban Buddhor dhormor songhor ashirbad tomar sob somoi thok. Gurujon, guru thaguror, ma babor, borjon siloban manyor ashirbad thok. Ei ashirbade tomar jinghani ani jidu jedak sat surokkit thedo, suge mongole tumi thei parida, ei kamona gurinei ek shobdo Buddhor hoda hobatte mui argani gorongor. Jaok, jidu pai geleyo purona porichito manuccho, amono manuccho dele aro ekka monan huji oi, dangor oi. Te Amit Babu dagi loi do amar purona porichito, egada mem manyo dokke. Te olode ta missus olode Sumsiluttun, sindi Amit Babu te bolonei Sumsilui ana gona sidu. Sidiyo ghor, Kamalanagar-o ghor tar. Te mui olode soromono jinghani hoite Sumsilur oyong ama Mizoram-o adamot ai. Se hoite ekkan hojpana, tara buro burigun, especially upasika dagi buro burigun, bekkun mui sinong ama gorbo dokke apon, sigun ikkunuyo sedokke. Sokke 2005, 6, 7, 8 mui sidur oyonge. Se somoyot o je aponota gorbo, ikkunuyo je settoman berat sera. Bana. Te tara do sagori jibonot berade berade transfer ode ode Chennai-tun aro idu pocchon Udaipur. Ja hok, jokkene Tripura ecchong, te tara do goro manuj mui hobor pang. Te Tripura enei jana jani onei jogajog oye, idu berai jana, siyong ole hanagi. Moro olode gorbo dayok. Te mor icche hoyekkan Bhogoban Buddhor hoda idot udette olode, jara gecche gecche Buddhist, bhikkhu songhor proti sroddha thana tarar monor ekkan sababik iben. Buddho dhormo aro songhor proti sroddha hamakkai thayo puribo. Bana bana actually baba Buddhist je sendoi, mama Buddhist je sendoi. Tar hono ekkan Buddho dhormor proti contribution nei. Bhikkhu sromonor protiyo seba no gore. Ar sedokke manuj bana bana Buddhist holele te actually Buddhist noi. Je manuccho soyong dhormoan jiddur pale palibo, ar jiddur pare prochar guribo, soyong chesta guribo. At least ekko grihi manuj bhante sromono dokke te dhormo procharotte ektal somoy di no paileyo, at least bhantegunor proti tar ekkan sroddha, dan dokkine meye doye thai. Ei igun te ajol Buddhist. Senotte gecche jodi tor Buddhist ole, Buddhor proti, dhormor proti, songhor proti ekkan ador bhab, sroddha thana, bhante sromonor proti, iben hamakkai thayo puribo de. Buddhor proti bile hono sroddha nei, dhormor proti hono sroddha nei, bhikkhu songho bhanter proti hono ekkan anagona, ekkan relation-o nei tor. Abode bibode, suge duge, dane dokkine, meye doye hono hissu nei. Tui bile aro Buddhist no, honodin sibe ekko mane na Buddhist oi no paribo. Senotte ecche je tomare dinei de Bhogoban Buddhor amologot Moha Upasika Visakhar ekkan hoda idot udette mor. Thik age, Buddhor proti sroddha, dhormor proti sroddha hamakkai tha puribo, songhor proti hamakkai sroddha tha puribo de. Mui hobor pange ibe do holi jug. Hoito ama bhikkhu songhor moddheyo onekkor moddhe ekka ekko deng paji guriye, ei se guriye je than ikkunu yo agon de, ai no de dak. Siyen sine se tui sara bhikkhu songhor proti bidde ekkore osroddha bhab honodin oi no pare ekko manuj. Buddho dhormor songhor proti sroddhasil onuyayi ole Hoito onek somoyot ekkuno ekko bhante, onek somoyot ajkal do je sedokke thai dayogomottuno suno jai, ami soyongo degi. Tai bole je sara songhor proti mor hono sroddha nei. Edokke manuj honodin ekko Buddhist o no pare. Haron songhor moddhe debade tumi je do bhante agon, jiguni Buddhor sasonot nijo jinghanigan dan gurinei guri jiddur pare sil palan, somadhi palan, ar poran bolare moitri bhabona guri don. Ekka ekko deng paji ei se guriye sudu ei jugot bhante agonne senne noi. Buddho amologodo elakke sedokke deng paji guriye sodanya ham guriye bhante. Soyong Bhogoban Samma Sambuddho morinei 3 majo pore, 90 dino pore, The first great Buddhist council oyede, birat ekko songho sonmilon oyede, conference oyede, great council oyede. Hittey olo se goragan ekka janibar sebane. Mohakassop bhante olode Buddhor jidukko orohot parodorshi bek siccho moddhe Mohakassop bhante ole bego dangor dutango dari bhante bo Mohakassop bhante Buddho amolot. Bhogoban Buddho amologot do deng paji sodan guriye bhante hingiri elak, mui hobatte jembe olode. Subhadra, Subhadra, Subhadra dibe tinno agon, Subhadra Buddho amologot. Se moddhe arokko Subhadra olode ekkore deng sodanya bhante ibe. Tar hi dan doi, tar hi sil loi, tar hi somadhi, tar hi progya, tar hi nirban, hissu nei. Te olode emon ekko manuj olode Subhodro dekkede Bhogoban Buddho abirbab onei oi bor bor raja maharaja, haron Buddhor sikkegan olode ohingsa, hono bedabed nei. Ibot Brahmono oi pare, Khattriyo oi pare, Dolito oi pare, Mohadolito oi pare, Vaishyo oi pare, Sudro oi pare, ekkore outcast hi duniyar Hindu society loge dele tumi deba, Sudro jati, osprissyo re, ei sei guri ST, SC edokke gurinei agon. Tara moddhe jador bedabedot songsaran jokke puri jalloi. Brahmon ami dangor, se toledi Khottriyo, se toledi Vaishyo, Sudro jati ikkunu jigunore Dalit hon, okto okto pidon si, Rajputtune, se Brahmonune. Dalit, Achut, jigun Ambedkar dagi elak, Mayawati te tarare sedokke do. Ambedkaro jibon kahini jokke puriba tumi debade, o Dalit, eto boro degree holder, e dhoronor ekko gyani manuj Ambedkarore Jokke nahi te Londonottun lega sigi sare Americattun ecchegoi, Barodara sidu sidu sagori gorelli college-ot. Wada de elode je rajaboi tare padeye London, America. Sittun elegoi idu ele maj dori sagori guri pebe iye tui se gunon suji pette. Te sponsor gocche de rajabo. Ese wada de elo henette lega sigi sagai Barodara sidu. Mane se wadagan nibar lidi ai. Bor ta dokke lega jani ek oyo parodorshi manuj nei. Office-ot jokke boji do, iyot jokke boji do, sigon sagon hodukko clerk elak ba peon edokke guri elak. Sigun olakke Brahmon ba Khottriyo. B R Ambedkar eto bor lega pora, eto bor ekko dangor degree holder officer oyegi. Tobuyo eyade ebade register bo gojei no don de B R Ambedkar-e, berang guri mela don doi di. Karon indi register bo madagan jodi mui dhorile oboladi jodi B R Ambedkar-e dhorile, i osusi obo, osprissyo obo, edokke feel goron de Hindigune, eto grina goron Hindugune. Sokke hi gottakkoi register bo hatta bo bum guri don doi de table-anot mela. Hodo somoy inje gurinei mujei lagelloi, hodo somoy dagedi horelloi, hodo somoy table-anot lage. Register bo onege inje guriyo bej mela don doi de. Sutro jati ibe edokke guri. Babi sa tui Buddho amolot aro sedokke ekke hera bojong practice elo. Bhogoban Samma Sambuddho dhormoanot hono somproday nei. Sagoro pani jen nahi Ganga nodi, Jamuna nodi, Saraswati, songsarot jedokkani sorasori nodo nodi age, bek panigani sagorot puri paregoi, sagorot polegoi tui sot hono iben bile Monugango pani giyen, iben bile ama Homola Nagorodi adi ecche de bile Tojongo panigan bel obar nei sot. Iben bile Ganga paniyan sagorot mixture oyegoi, mane siyen bana pani agede siyot, Gangayo nei, Jamunayo nei, Saraswatiyo nei, hissu nei ar siyot. Ei Buddho hotte mor sasonan edokke. Brahmon, Khetriyo, Boisyo, Sudro jat pator bicche no jai Bhogoban Buddho manuj manuj oi. Same oxygen doi carbon dioxide, oxygen tani carbon dioxide pelai ekko manuj. Ei manuj soman. Prottek manuj sil somadhi progga palele te mukti oi paregoi. Buddho sei somanota sikke. Sokkene te bor bor raja, maharaja, gorib, dhoni, businessman, all section-or manuj Buddhor sikkean easily accept gocchon. Easily jokke accept gocchon, raja, maharaja, bor bor dhoni mani manye Buddhore pujo goron, bhikkhu songhore dan dhormo goron, ekkore sidi jede jak sroddha goron. Ei se moddhe Subhodro emon ekko deng hojok gora manuj elode. Ba, bhante ole oi aram obode Bhogoban. Eto raja, maharaja, Onathpindik, Bimbisar, emba emba manye phang goron. Bana bana lada pada hogona tondoi no dibek do uttom khaddo obo. Se hotte tar nirbano hoda, onyo hoda hissu interest nei tattun. Boide boide bhakke moide idu thele je side gora pore, ham gora pore, posaba sidi aro seyo aro gunor tondoi bhakke no pai. Era maje he no pai, sojje tondoi he no pai. Emon omboi bhante omboi de mor se nirban tirban no hojong, mor se nile lenden nei. Te aram guri boide boide sojje tondoi bhat hebo gini, Tripitogot lega agede singiri. Sojje tondoi bhat hebo gini. Senotte te nadin hoi ekko anye ta loge heha gega gurinei haja jora hurum jora ta posaba sigon jan hoi ekko anye ekkore heha gega jinis ai somma huro jatte dok. Tara sojje tondoi bhat hebakke ei dhoronor ekkan lubo sitte loye gini. Bhogoban Buddho mujungede se sudur budur no solibo, bulu bala no solibo ta. O sil pala poribo strict gurinei, deng paji guri no paribi, Brahmacharya jinghani palon gora poribo. Indi undi tui sanda magi magi, ei se manujottun tenga magi magi, anya anya tui bogi no paribi goi dokke gurinei. Ajkal jidukko sadhu tadhu hoi ekko obo poron nigilonde bai dokke anya gurinei. Seni ham guri no paribi tui. Te ede hi babe, "Oma, mui do mone hocchong bana bana boide boide hana hom." Ado hi jadi gumottun udo pore, dhyan gora pore, bhabona gore, okto pokto nei gurinei jindi pai bereyo no pare goi. Jokke mone hoi sokke heyo no pare, beleyo siyo no pare aro. Oma, iben do ekkan jaguluk olo. Te hi gore? Buddhore proti tar ekkan hatred. E buro bo jedok ulo no muribo, suge jani, e baji bette no dibo amare. E ibe jadi muri do, ibe te haja jedok ke gom olon ni. Hi hakke bile dokke goro, e iben no goccho, hakke bile ubon goro. E Buddhor proti tar ekkan biddes, e dokke ekkan lubi manuj, jani. Tar nirban doi sil somadhi dan dokkine lo hono ekkan interest. Senne otte otte Buddho buro oi jeye, 80 bojor boyojot Bhogoban Buddho Mahaparinirban lab gocche. Buddho Mahaparinirban lab gocche hoboran penei pei oyede ham. Subhodror huji. Sibor ami sadharonoto ene batte normally diyen uri. Toledi ekkan pinona dokke guri bebohar guri, longi dokke guri, se uguredi ekkan uguredi thai amar ei siboran. Toledi siboran pinne bade uguredi siboran hoye utte utte ei ujonye tuli didi najette gom oye, bujje mara bujje. Ebarotte asol jindegi amar arambo obode. Mone hole gum jebong, mone hole berebong, mone hole je mone hoi se guribong. Jodo ei burobo Buddhore degirette, jodo ei burobo thele ja hulu, hakke iben gura bajede, hakke ubon no gurikko. Te Mahakassop bhante begottun bej dangor, mane dutango dari bhante hudikke de, o, o ba o. Bhogoban Buddho bana nijessan pele jeyegoi di, mane hono ejo tar dead body bo yo pori age, jalanayo no. Bhogoban Buddho ejo sorol gurinei asonot pori age. Sei somoyot jodi soyong bhikkhu one jodi bhikkhu moddhe eto hujok gora hajor durdanto monobhabona jodi bhante thele, ekdin Bhogoban Buddhore soyong dekki. Buddhor sidu dhyan bhabona gurinei guri orhotto margo phol lab gocche. Senne bhantegun din din buro ode ode mori jebakkoi. Buddhore mui so soge dekkung, Buddho mottun ekkan dhormo hoda sunyong, senne bhante homi jebakkoi ekdin. Manujo homi jebakkoi. Sokke hi obak? Ei durdanto dussil manuchun bhante obak ki bana bana tarar lubi lubi te jiyan guri Subhodro oyegi, po ek pal, nadin ek pal, batte batte oyegi. Ei girihi jinghanittun edokke durdanto hujok gora paji manuj, bhikkhu nange sire murinei habor uribekki, sokkene te tara jindi jiyan guri lage dhormoganore Buddho hoye, Buddho hoye guri guri nijo monor hoda hoi hoi tara benefit-tan, tara profit-tan guri nejebakkoi. Dhormoganor porihani obo, Mahakassop bhante degette. Senotte Bhogoban Buddhore jalana talana hamani guri garai joto dur pare sei dangor dangor bhantegun, Sorobigya Orohot, selected jara ye paramiban bhantegunore tubinei tubei ekko conference gorana dorkar. Bhogoban Buddho hudu hon desonagan degoi, hon binoyan degoi, hon obidhommogan degoi, bekkune tubinei tubei egottor guribatte Buddhor sikkeni. Sokke ekko ei Tripitok sittun dhuri arambo otte. Edokke gurinei. Sokke ekkan iye obo bili, iye ei Bhogoban Buddho edokkani je sikke, ini oi Buddhor bani. 500 selected dangor dangor punyo paramiban orhot select gurinei guri Bhogoban Buddho Mahaparinirbanor 90 din pore prothom Sanghayana oyede. E sittun Tripitok thubona arambo oyede. Sokke dinot bile manuchchune memory gini eto sharp elo. Ta mottun hor mui suni agong mor monot sommi. Mui hongor mo mottun tui suni agoj tor monot suni senne parami ban bhante helakke. Ei senne guri guri maje sane, maje sane gurinei Tripitokkore enne guri pat goron, iyot guri obbes oi jeye goi ar. Bekkani tube tabai. Ei senne hotte te Prothom Great Council, Second Great Buddhist Council, Third Great Buddhist Council, Somrat Ashoka amolot oyede. Somrat Ashoka amolot jokke Third Great Buddhist Council oye, te Burma sidu Orohot bhikkhu, siloban bhikkhu padeye, Sri Lanka sidu padeyede, ta soyong jonmo de po Mahendra Kumar ar Sanghamitra history gorile hobor peba, iye oye. Sri Lanka idu ekko Buddho dhormo prochar oye, Burma idu prochar oye. Fourth Great Buddhist Council lo Sri Lanka idu oye. Te prottom bar fourth time ot dekkonde o din din se sriti dor memory power strong sharpest memory agonde bhantegun, dayokkun ba bhantegun din din ekka ekka homi etton, jug bodolle bodolle ekka pek homette ai dokke guri. O ekdin do edokke bhante homi jebakkoi jibone Tripitokko moitto gocchon enne bhante. Legi dole gom obode. Te prottom bar Fourth Great Buddhist Council ot Tripitokko tal pada ugure lekkonde Sri Lanka sidu. Binoy Pitok, Sutro Pitok, Abhidhamma Pitok, tinno pitok, tinno basket, tinno baksu henette, tinno section henette, Tripitok hoide tinno section de mane Tripitok obo. Tar mane debade Buddho amolot soyong Bhogoban Buddho Mahaparinirban lab gurinei morinei najodonde bhante gune hoyekko durdanto bhante. Te ei holi jugot hi deng deng guriye sodan guriye bhante nei di na? Mui do more nei no hong, agon do tumiyo nije dego. Senotte Buddho amolot jodi sedokke Buddho baji thagode jodi senne sodanye bhante deng guriye bhante soromon jodi thande oi, ai holi jugot hitte no thedak. Goda society bo lube, dwese, ohonkare bekkani ye boron. Je se manuchun ejonde. Senotte ikkunu hene no tebak bojong bhante ikkunu yo agon do. Tai bilinei ekko bojong bhante bebohar dibe, bojong bhante bebohar dinei. Ei songho bolte mor sroddha nei, hono bhikkhure dan dokkine mui no gurim hole, sibe do oggen oi jebogoi, sibe ekgemi obo, siyen ohonkar oi jebogoi. Senotte deng paji guriye bhante Buddho amolot oilak, ikko aro bej tebak. Kintu tobuyo tumi debade, je bhante tumi deba, je se bhante songsarot ejo song pojjonto agon, jigune nijor jinghanigan Bhogoban Buddhore, dhormore, songhore dan gurinei guri, jiddur pare monanot purity, moitri, koruna loi Buddho banigani manjore hoi don, sige don, moitri bhabona goron, soyong pala. Senotte songhor proti totally mor sroddha nei, ei jinissan oyo no pare ekko gom Buddhist ole. Hoito oi pare deng gorette, paji gorette, ei gorette, sei gorette, bhante gorette nei de, siber proti bitrishna jakke de. Sara songhore, bhikkhu songhore hono mui dan dokkine no gurim ar, iben hono din oi no pare ekko gom Buddhist. Buddho dhormo songhor proti sroddha bhokti bhab nei bade ekko manuj Buddhist dayok hono din te oi no pare. Senotte mui icche hobar sangotte, appreciate guribar sangotte, e jabot jokkettun dhuri ami porisoy, anagona, edokke gurinei amar Amit babu aro tara missus edokke gurinei sob somoi bhante unor proti tara ekkan doye jinissan tarattun roise. Senotte se Udaipurot eneyo biri guri Changma dogadon de, edokke gurinei. Anagona manjo loi ekkan sneho ei jinissan tarattun thai. Ei bhante sromonor proti ekkan sroddha, softness tarar ekko je ekko nar thai dan dokkine guribar. Senotte ektal tomare sadhubad e jabot amar je ekkan aponota jinis, se dhoronor ekko doyeli dayok obade tumi. Bhante sromonor proti sroddha si, je bhante une Buddho sasonotte bajodon ar morodon, ham ar gorodon, igunore sugo do hobor dhora poribo, dugo do hobor dhora poribo. Jiddur pare dan dokkine mo responsibility babine, mo pobo osuk ole, jibo osuk ole, jen nahi mui responsibility an manjore dinei di thei no parong mui, haron hojpana agede do tor sibe, tor puo, tor ji. Thik sedokke Buddho sasonor gom doyelu sroddhaban upasok upasika ole bhantegunor proti sedokke guri nijo gorbo manyo dokke guri sroddha goronde. Bhante osuk ok, mone hole suk duk, abode bibode, bala mondo ringi sa porede. Haron jedok gulom pojjonto Buddho sasonot bhantegun tigi thebak, sedok gulom pojjonto Buddho sasonot Buddhor sikkegan moddho bhubonot thaide, Buddho sasonan tigi thaide. Pittimittun bile jokkene bhikkhu nang lugiyo jebogoi, Buddho sason sokke bile thum oi jeyegoi. Gautam Buddhor sason sokke thum oi jeyegoi de ar nei de ar. Jokkene bhikkhu nange hono ekko maja yo no thebak ar. Senotte bhikkhu sedok gulom pojjonto tigibek, jedok gulom pojjonto toma dokke doyelu, sroddhaban dayok dayika than. Senotte bhante sromonore sroddha gorile, meye doye gorile, nijo goro manuccho dokke, apono manyo dokke guri ekkan sneho aro sroddha loi meye doye gora porede, suge dugi, hanai danai, abode bibode, bala mondo ringi sa porede. Bana bile mui Buddhist, baba Buddhist, mama Buddhist, je sen doi muiyo Buddhist, baba Changma, muiyo Changma, iben doi ekko manuj Buddhist oi no pare. Senotte Buddho sasonot sokkene te bhante tigite paribek, siloban bhante jodi gom doyelu dani dayok dayika thande oi, dani doyelu sroddhaban sroddhaboti upasok upasika jei jagat no thebak, se jagat Buddho sason ba hi bhikkhu songho tigi thei no paron. Bhikkhu songho tigi thebatte ole akkene gom dayok dayika dan guriye, meye doye guriye, sneho abode bibode ringi siye, sari potto dan guriye, ei dhoronor dayok dayika lagede. Pode gade bazar nogore ekka ekku lak pinede, "Hi, hello, how are you?" jebai hobak. Bana bana sen do ekkan formalities ajkal manje, "Hello, how are you? Hello, oi, oi." Sen doi bhikkhu songho no tige bana bana se lip service ba ugure ugure sen do ekkan formalities ikko manuchchoro. Bhikkhu songho siloban bhikkhu songho sigunor darai tigon je dayokkune, "O bhante, suga onne ni?" Siyong henjan guri hebar ne no par hijeni bhante. Dayok dayika siyong gome provide gotton no gotton. Bhantettun sibor agede ni? Bhante osuk oye nahi, bala mondo hobor dore goi. Suk teleyo hobor dore, duk teleyo hobor dore. Dan dokkine jittoman juronot age. Chesta baje, suk chesta baje ole, o bhante hoi subide no pedo, duk no pedo. Brahmacharya jinghani palade tar bada bigno no edo, senotte mor ekkan dayok ijebe responsibility age. Te jiddur pare something amount, something ekkan jinis, always te dhormo nange thoi dibo de. Nei holeyo jen nahi poja pabo school fees-un je banei diye pore, poja pabo dress-un janye guri hini diye pore, poja pabore benne bile janye guri bhat kha pore, pojiunore responsibility agede do hojpana agede. Thik sedokke dayok, tarai olode ama poribarot jodi dibeyo pot ande oi, tinno pacchoyo jodi pot ande oi, o hiyongan ba dhormogan amar aro ekko puo dokke mane member ijebe. Senotte te hiyongot dan dokkine gorana, bhikkhu sromonore suge duge ringi sana, sen extra burden honodin te feel no goribo. Ibe mor ekko jibonor ongo, edok guri jara feel goron, ei dayok dayika unor darai ye siloban bhikkhugun tigi de paron de. Hi, hello, hi, hi, bazarot ini loi no tigi. Ini bana bana ugure ugure ekkan manye degan de dokke gurinei. Goranayo dorkar do ajon madon. Hintu sei bhante unot, sei dayok unor darai te bhante digon de, jigune siyong don doi bhante re. Jigune osuk ole daru dormo bare don doi hospitalot neja. Bhante room-o bile bojong oide, jorani bile biji pani porette. Ekko dayok dayikattun hamakkai sit puribo. Ami hoto arame gum jer debabo, jora nogar boyere jok. Sade se bhanter do hi debabo hala oile sidi jorani le ucchebo pani poribo. Tar sit purona jinissan jagibo, bhanter proti sroddha jagibo, sit purona jinisso jagibo de. O Brahmacharya jinghani griho tyagi oleyo, taro do ekkan bajibatte, sil palibatte ekkan environment dorkar oi, facilities dorkar oi. O te sini fulfill guri dibo te. Senotte bhante sromonor proti doyeban, doyesil, dani hamakkai sroddha tha porede ekko Buddhist dayok dayika ole. E jabot mui tomattun seni dekkong, jara jara dayok dayika ejo, se dhoronor doyelu apon edokke gurbo manye dokke meye doye guriye, dan dhormo guriye, responsibility bujiye dayok dayika tumi oba oide. Te dhormogan paliba tumi, soyong dhormogan jokke palibagoi, te na gorot tomar suk ar santi odo. Bhante bile bohut dole. Mui balukko dayok dayika dekkonge, honde ai tara honde ai. Bhantere mobile-ot dhormo desona sunonge, etto gom lagede boisu. Hudukko dayok dayika pode pode bacche tande more ecchonde. Practically bile bhante boisu bile ekka suni dekki bile ekka ilo obode. Edokke dayok dayikayo agon. Oke, sroddha ekkan age gom oye. Hintu toma gorot sokkene te mongol obode bhante je dan dhormo hodagani hoide, sil niti hodagani hoide, seni palile te na tumi nege moge huji guri thedagoi, ma bappunore gome guri sroddha guri paledagoi, suge abode bibode tumi ringi seda, borjon gurujonor proti sroddha, dan, sneho bhabonagan tomar ele sokke te na poribar suk santi odo. Senotte bhanter, je hono bhanter proti ba siloban bhanter manyor proti sroddha thana ekke dorkar age hamakkai. Dan dhormo gorana igune dorkar age. Hintu je nitigun, achoronani aro je soyom tumi paleba, tena nege moge posabare gom sikke dinei tumi suge mongole hei paridagoi. Ja hok, ecche je Mongol Sutrot, siyong danot, joto kichu dan dhormo tumi goccho, ei punyo phole, nena bappo, nena mabo dagi gorot, poribarot, bekkun suge mongole theda, gore bare. Jara jara ibot upasok, upasika ecchon, toma poribarot o gorot bekkun suge mongole tumi thei parida. Bhogoban Buddho dhormor songhor ashirbad, gurujon, siloban bhikkhu sromonor ashirbad tomar sob somoi thok. Suk ok, mongol ok, honodin sari opai, emano huli, predo huli, osuro huli, norogot jonmoyo no odo tomar, mori geleyo, ami mori geleyo amar honodin no odo. Jonme jonme dhonosali, bolosali, proggasali, proggaban, tejoban ami odongoi. Buddhor sikke ami lab guri dong. Buddhor dhormor songhor proti prosur sroddha amar, enough amar ekkan sroddha sneho thedo. Jonme jonme mane hule mane sompotti, debo hule debo sompotti lab gurinei, sorbo trishnare hoi gurinei, tomar amar bekkunor nirban lab ok, ei kamona loi mo hodagani ibot thum gurilung. Pani dalo, pani dalo.